Basta kada kayo kakapsat iti pangarig may papan iti pariseyo ken iti agsingsingir iti bis. Sinarita pa ni Jesus daytoy pangarig kadagiti tattao amang tangtangsit iti kinadakon manguyaw kadagiti sabsaban. Adda dua lalaki na pa nagkararag iti templo, maysa iti pariseyo, maysa iti agsingsingir iti bis. Nagtakder ti pariseyo iti napak niya lugar ket inkararag na asi uulimag. Agyaman ken ka o Dios, ta sa anak akas kadagiti daduma anaagom na ulbod wenno makikamkamalala. Agyaman meta sa anak akas iti daytoy ngagsingsingir iti buwis. Manmendua nga agayunar tunggal lawas ket itadko iti pagkapulo iti amin na masapulap. Ngem nagtakder iti adayo agsingsingir iti buwis ket di napay itang dagiti mata na sa dilangit dinandanog na ket di ti barukong na ket kinunkunana. O Dios, kasya na kadi ang managbasol. Kinunan ni Jesus, ibaga kada kayo dawit agsingsingir sa napaliteg iti sanganan ti Dios. Ngem ti pariseyo saan anapalinteg tati mangitantan o iti bagina maipababanto ngem ti mangipababa iti bagina maitanok to. Daytoy ket naadaw ijay Lucas 18:9 ingga na iti 14. Dua kita ti tao iti uneg iti iglesia kakabsat. Daytoy ket manipod excerpt iti libro ni Ellen G. White. Sinao ni Kristo, ti pangarig ti pariseyo, ken kagsingsingir iti buwis, kadagiti dadumang agtalek, kadagiti pagbagida, metlaeng kasdala na linteg. Katlaisan na dagiti sabsabali, mapan ti pariseyo, iti templo, taplag daydayaw, sa nagaput, mariknana, nga isot, maysa, managbasol, makasapol, iti panakapakawan, no dikat gaputa, pagarupen na nga isot na linteg, ket namnamaon na amagunudan ti panakaidayaw. Ibilang na ti panagdaydayaw na akas lang may sutikagom ken kuana iti Dios. Kastamet amay kandag iti tao iti gundaway amang dayaw kinasanto na namnamaen na magunudan ti panagdayaw ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Ang tao ti tarigagay na ngagdaydayaw gapo iti kinaimbubukodan ariknana. Iti puso na iti panagdayaw na iti bagina. Ipakita daytoy iti katakder na iti panagnana ken iti panagkarkararag na. Pagtakder katagararag iti pakinakom na asumina kadagiti sabsabali akasla kunkunaan na. Di kay umasideg kanya nasansanto ngem da kayo. Mapnek unay iti kinalinteg na ket pagarupon na kastamot di panangibilang ti Dios ken dagiti tao ken kuana. Dios sagyaman na ken ka kunana ta sa anak akas kadagiti sabali at tao mannanakaw da nakilluda man nakikamalala da kastamot asa anak akas itoy agsingsingir iti buwis. Lucas 18 versikulo 11. Ipato na ti kababalin na sa nababaon ti asantuan na kababalin ti Dios. No diket babaon iti kababalin dagiti sabsabali at tao. Na ibawin ti panunot na manipod iti Dios ket isut na iturong iti kinatao. Daytoy ti palimet ti panakapneg na iti bagina. Ituloy na nga uliten dagiti naimbag nga aramid na. Agayunarak iti namindwa iti maysa alawas itedko iti pagkapulo iti amin ako kupikupak jay verse 12 jay versikulo 12. Saan ang masagi ti puso ti pariseyo gapo iti relihiyon na saan na sapsapulan ti kinasanto ti kababalin wenno maysa a puso ang napunno iti ayat ken manangaasi isut mapneg iti maysa relihiyon amang biyang laeng tinarwar a panagbiag bukod na ti kinalinteg na. Kas banag dagiti bukod na aramid, aramid ken maipato babaen ti pagrukod iti tao.
Siya sinuman nga agtalag iti bagina nga isot na lintag, uyawon nan tumot dagiti sabsabali. Kas ti panang rukod, ti pariseyo, iti bagina, babaon ti panang idilig na iti bagina kadagiti sabsabali. Kas tamot ti panang rukod na kadagiti sabsabali nga idilig na ida iti bagina. Marukod ti kinalintag nagapu iti kinalintag dagiti sabsabali. Gadno nakarkaro ti kinadakos da at addamanen ngagparang ti kinalintag na maidilig kadakwada. Iturong ti bukod na kinalintag ti panangitudo na kadagiti sabsabali. Pabasulan na dagiti sabsabali a tao. Akas magsalungasing iti lintag ti Dios. Iti kasta pagparparangen na laeng ti espiritu ni Satanas. Ti manangidarum kadagiti kabsat. Gapu itoy nga espiritu sana mabalin ti sumreg iti nasinged apanaki uman iti Dios. Agaw iti balayda nga agkurang iti na Diosan a bendisyon. Napan daydi agsingsingir iti buwis ijay templo agraman sa bali nga agdaydayaw ngem saan anabayag sa simina kadakwada. Takas la saan ang maikari ang makitipon kadakwada iti panagdevotion da. Nagtakder iti pangadaywon basit di na maitangad manlaeng kuma dagiti mata na sa dilangit. No di ket dandanugen na ti barukong na. Gapo iti ladingit ket panakarikna na iti kaawan kaikarkaryan na. Narikna na nga isot nagsalungasing a maibusor iti Dios nga isot managbasol ken natulawan. Di na pa'y mabalin anamnamaon ti kaasi nga gapo kadagiti tattao nga aglikmot ken kuana. Agsipot ta isot kinita da agraman panangumsi. Amo na nga wan imbag anaramid na mangikalikagom ken kuana iti Dios ket gapo iti nalao sa ladingit na nagsangit. Dios mangaasi kanyak a managbasol. Lucas 18:13. Sana nga indilig ti bagina kadagiti sabsabali. Nagtakder kasla nagmaymaysa iti saklang iti Dios. Ali na punos ti panakarikna na ken panakabigbig na iti basol na. Pakawan kantal na lang ti kalikaguman na. Katagdawat iti kaasi ti Dios ket isut na bendisyonan. Kunak kada kayo kinuna ni Kristo. Nagawit daytoy ijay balayda a napakawan nga imun unangem daydi maysa. Ijay verse 1 versikulo 14. Itakderan daydi pariseyo ken daydi agsingsingir iti buwis dagiti dua a dadakkel a bunggoy a nakabingayan dagiti mapan agdaydayaw iti Dios. Masara kadagiti muna mangibagi kadagiti muna nga anak anayanak ditoy lubong. Imbilang ni Cain ti bagina analinteg kadimasi dagiti Dios agraman daton laang iti panagyaman. Awan impod nuna basol. Ket saan namet binigbig iti panakasapul na iti kaasi. Ngem imay na Abel agraman dara amang itudo iti kordero iti Dios. Imay akas managbasol ket impod nuna nga isot na pukaw. Adda tinamnaman na lang iti saan na kaikaryan nga ayat ti Dios. Pinadayawan ti Dios daydi daton na. Ngem saan na pinadayawan ni Cain ken daydi daton na. Ti panakarik na iti kasaken ken ti panakabigbig tayo iti kinapanglaw ken basol tayo iti muna kondisyon ti panangawat kada tayo ti Dios. Nagasat dagiti napanglaw ti espiritu na. Takukwada ti pagarian ti langit. Jay Mateo Kapitulo 5 versikulo 3. At eleksyon nga agpaay ti tunggal kita ti tawa na ibagi iti daydi pariseyo ken daydi agsingsingir iti buwis iti pakasaritaan ti biag ni Apostol Pedro. Idi damo ti panagbalin na nga adalan pinagarup ni Pedro nga isot na piksa. Kas iti daydi pariseyo iti bukod na panangipagarup sa nakas kadagiti sabsabali at tattao. Iti binalaagan ni Kristo dagiti adalan na may tipkol kayto amin gapu kanyak ita rabii. Simungbat at si tatalged ni Pedro. Oray maitubkol danto amin sa anak to nga maitibkol.
Jay Marcos 14:27 ken 29. San nga mo ni Pedro day di bukod na peggad. Isot inturong ti kinatalgada na itibukod na akabaulan. Pinagarup na akabaulan na ti mangsaranget ti sulisog. Nga miti saan na nabayat imay ti panakasuot ket babaon ti panagtabaaw inlibak na ti apo na. Iti nalagip na daydi sinaon ni Kristo gapu iti daydi taraog ti kawitan sa nasdaaw ken nakigtot gapu ta inaramid na nagbawing ket tinalyaw na ti maestro na iti daydi akan ito isumet ti malyaw ni ket iti likodan daydi naladingit nga ikikita ang nagtipunan ti panangaasi ken ayat ken kuana naawatanon ni Pedro ti bagina rimwar ket napan nagsangit as si papait daydi nga intatalyaw ni Kristo tinangburak iti puso na dimtengen ni Pedro iti panagbuko na ti biag na ket nagbabawi as si papait gapo iti basol na kas iti daydag singsingir iti buwis iti panagladingit ken panagbabawi ket kasmet ti daydag singsingir iti buwis nasarakan na ti kaasi impanamnaman na daydi nga ikikita ni Kristo ti pamakawa ita napukawan daydi panagtalek na iti bagina ken iti bukod na akabaulan saan nanton nga ulitan dagiti napasindaya kapanang ipapati na kalpasan ti panagungar ni Kristo namitlo ang sinubot na ni Pedro Simon anak ni Jonas kinalana ayat ang nakmadla anang nangruna si maruno nga inawat ti komisyon